Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni d ass aneggaru n 2020. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ merra, ad awen-d-iniɣ bonne année, aseggas ameggaz, ad awen-menniɣ snat leḥwayeǧ. Ur wen-ttmenniɣ ara aṭas, ad awen-menniɣ juste snat leḥwayeǧ. Ad awen-menniɣ lehna, parce que lehna, c'est la plus importante. Leqbayel-nneɣ zik qqaren-as: "Efk-iyi lehna, ad ččeɣ akal." Ad awen-menniɣ daɣen lḥaǧa nniḍen, la santé. Ça veut dire tazmert-nwen. Tazmert daɣen i d ṣṣeḥ. Ma yeǧhed yiwen, ad d-yawi ayen yezmer. Ma yesɛa yiwen lehna, ad d-yawi daɣen ayen yebɣa, u ad iruḥ anda yebɣa. Donc, ur nttett ara yiwet lḥaǧa kan, belli llan lɛibad i ɣ-iḥemmlen. Nekkini, personnellement, wid i ɣ-ikerhen neɣ wid i wi xedmeɣ lḥaǧa, ad sen-iniɣ smeḥt-iyi, ma yella kra wen-xedmeɣ, ma yella kra wen-d-iniɣ deg wayen diri, ad wen-d-iniɣ smeḥt-iyi. Ma d wid i yi-xedmen lḥaǧa yelhan, tanemmirt-nwen merra, ma d wid i ɣ-ixedmen cceṛ, nsemmeḥ-awen. Ncallah, 2021-agi-ni ad yili d useggas ajdid anida les erreurs i nexdem merra leɛwam iɛeddan, ur sen-nettɛawad ara tikkelt-agi-ni. Ncallah, 2021-agi-ni, ḥaca lxir ara ɣ-d-yawi, ḥaca lehna, ḥaca tazmert ara ɣ-d-yawi, ḥaca ayen nettmenni merra. Bonjour tout le monde, là où vous êtes, comme vous êtes, je tiens beaucoup à vous souhaiter une très très bonne année, une très bonne fin d'année et surtout une très bonne heureuse année à venir. Je vais vous souhaiter deux choses, la paix et la santé, parce qu'avec la paix et la santé, on peut tout avoir. Donc, sans oublier tous ceux qui sont malades, tous ceux qui ont des difficultés de santé, des difficultés financières, espérons que l'année prochaine, on sera encore plus nombreux à pouvoir aider les uns et les autres. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ncallah aseggas i d-iteddun ad yili ḥaca lxir, ḥaca lehna, u ncallah ad nettemɛawan merra deg wayen illan, ama di ccedda, ama d ayen illan. Donc, comme bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ quelque chose de très original, donc heggaɣ-awen-d la chanson Joyeux anniversaire i tettwaɣennay s tefransist. Ad ssiɣ ad wen-tt-id-tebɛeɣ cwiya, ḥsuben d'ailleurs, malgré tura kan i commencé ḥeṭṭḍeɣ. Parce que, ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan, parce que 2021 d aseggas lɛali, ncallah d ayen ara ɣ-d-yawin lehna. Mais ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Wid i yesɛan les difficultés, ama di tezmert-nsen, ama di leɛqel-nsen, ama dépassés par les événements, ki qqaren akkenni, nekk ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Il y a un potentiel en chacun de nous. Ça veut dire n'importe qui deg-neɣ yessen ad ixdem lḥaǧa neɣ yezmer ad ixdem lḥaǧa i win-nniḍen. Wid i yesɛan les problèmes, ad wen-d-fkeɣ un bon conseil, ruḥet ad tketbem. Ruḥet ad tketbem, ketbet merra ayen i yellan deg uqerruy-nwen. Ad wen-d-fkeɣ une idée simple. Imi ara truḥeḍ, par exemple, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ les courses deg centre commercial, par exemple, tleḥqeḍ ma yella tenniḍ-as ad d-aɣeɣ lbaṭaṭa, ad d-rnuɣ ṭumaṭic, ad d-rnuɣ ifelfel, ad d-rnuɣ lebṣel. Ma d agla ur ten-tektibeḍ ara, ad taweḍ ar dinna, tellement yeččuren iqerray-nneɣ, ak-iɛreq ur d-tawiḍ ara lebṣel neɣ ur d-tawiḍ ara ẓrudya neɣ quelque chose comme ça. Mais ma d agla tketbeḍ-ten, par exemple, tketbeḍ la liste-nni, tleḥqeḍ ar centre commercial neɣ truḥeḍ ar tḥanut, tuɣeḍ-d lebṣel f barriṭ, tuɣeḍ-d lbaṭaṭa f barriṭ, et cetera. Donc, c'est plus simple et c'est plus facile, yerna aqerruy-nwen ur ixeddem ara. Wagi daɣen i lmacakil, lɛibad i yesɛan lmacakil deg uqerruy-nsen, ur zmiren ad frun les problèmes-nsen. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, wid i llan lɛibad ferrun les problèmes n wiyaḍ, les problèmes-nsen ur ten-ferrun ara. Acuɣer? Parce que tout simplement, iqerray-nsen ččuren gar lehmum-nsen d lehmum n wid i sen-d-irennun. Donc, msakit, ččuren iqerray-nsen. Donc, d acu i zemreɣ ad wen-d-iniɣ i kunwi? Ur yezmir ḥal yiwen yessen ad iɣenni neɣ kra, ruḥ ssiyit, tentit amek ara tɣennim, yiwen yessen ad ikteb, ruḥet ad tketbem, yiwen yessen ad iddisini, ruḥ ad iddisini, ur ttraǧut ara, ḥaca ma yella ifut-iken lḥal. Nekkini, aql-in tura commenciɣ ad ḥefḍeɣ kullec, commenciɣ ḥefḍeɣ avilu, yeɛni avilu deg zik, yeɛni xeddmeɣ, commenciɣ ḥefḍeɣ les trottinettes, commenciɣ ḥefḍeɣ, amek i s-qqaren, les rollers, commenciɣ ḥefḍeɣ, tturareɣ lfut, xeddmeɣ ayen i ratiɣ akk zik, ayen ur zmireɣ ad xedmeɣ zik merra, tura ssiyiɣ amek ara t-xedmeɣ. Donc, kunwi, ur ttɛeggazet ara, ur s-qqaret ara ad rajuɣ yiwen ad yi-d-yini xdem aya neɣ aya, xedmet-tt weḥd-nwen. Donc voilà, je vais vous le répéter juste en français, mais vite fait. Donc la vidéo-agi ad mecṭuḥet kan. Donc voilà, n'attendez pas que quelqu'un vous incite à faire quelque chose. Vous avez un potentiel, il y a un potentiel en chacun de vous. Donc essayez d'écrire, essayez de faire de la musique, essayez de faire du sport. Vous allez découvrir votre vocation. Sur ce, je vais vous mettre la musique dont je vous ai parlé. Et là, je vais essayer de la suivre un petit peu avec le bendir. Je me suis entraîné depuis tout à l'heure, mais je ne sais pas si je pourrais la faire ou pas. Tanemmirt-nwen merra, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen merra. Hatta. Voilà, tagini, donc, tebɛawen-tt-id si joyeux anniversaire, tebɛawen-tt-id. En même temps, daɣen-nni, comme nniɣ-awen-d, commencé ḥeṭṭleɣ abendayer, mais il y a daɣen autre chose, i commencé ḥeṭṭleɣ. Dderbuka. Donc, dderbuka, ur ssineɣ ara mliḥ, mais ad awen-d-wteɣ juste ciṭuḥ kan, d'accord? Ok. Ok. Voilà. Donc, c'est pour ça i d awen-d-nniɣ, ur ttraǧut ara melmi ara wen-d-yini yiwen tessnem ad txedmem lḥaǧa neɣ ur tessinem ara, siyit, siyit, siyit. Ma txedmem s twennaɛ, c'est bien pour vous. Ma yella txedmem s twennaɛ ara, c'est pas grave, ulac win ara ken-iḥasben. Ma d win ara d-iruḥen ad wen-d-yini ur tessinem ara, init-as merci, tkemmlem. Axaṭer lɛebd i ken-iḥemmlen ur d-ittruḥ ara ad wen-d-yini ur tessinem ara ad turarem. Juste d lɛebd i yusmen fell-awen, ad wen-d-yini ur tessinem ara ad turarem. Ce qui veut dire, d win ara wen-d-ifken lkuraj akken ad txedmem beaucoup plus de choses. Tanemmirt-nwen, bonne année, aseggas ameggaz, akken ma tellam, anida ma tellam. Bqaw ɛla xir merra.